Reeba Hindugire neekuhikibwaho Rwanyamahembe Sacco. Neheereza loan za agriculture kuhwera baine na za loan z'okwetungura omu bya bizinesi. Hamwe na Barya Stint Hardware. Omushuubuzi, Niiwe orikwombeka, yegurire ebintu by'omutindo gw'ahaiguru twombekye ebirikuhangaara nk'ebi. Ori aha TV West nakushemererwa aha puroguraamu Reeba Ahindugire kandi Reeba Ahindugire netushubwaho Barya Hardware na Rwanyamahembe Sacco. Omutebeekanisa ni Betty Komujuni kandi eizooba eri naatwara omugisha muhango munonga ogw'okuba omu kyanga ekya Rutooma omuri Rwanyamahembe Kashari omu maka ga Retired Major John Bashaija Kazoora. Omuntu ogu nk'oku waakihurira Retired Major definitely akaba omusirikare kandi tikyekyo kyonka hakabaho n'omujwekyerwa wa ekyanga eki eki turimu eishaza rya Kashari akozire ebintu bingi munonga Kandi n'omuri ebyo tarakomire omu by'ebyo by'eihanga ryonka, kureka we nk'omuntu aine ebihango ebintu ebi yaabaasize kwekorera. Reka mwakiire aha puroguraamu tubaase kumumanya gye omu bwijwire kandi tugyende gye. Nakushemererwa munonga aha puroguraamu. Nyenzire ngu tutakamanyire ebi waakozire n'ebi obaasize kurabamu, tubanze tukumanye gye obuzaarwa bwawe. Okazaarwa mwaka ki? Abazaire baawe ni baahi? Kandi owaanyu ni nkahi? Owaitu naaha. Abazaire bangye na baatatenkuru naaha. Baatatenkuru ebituuro byabo biri omu rutookye aho. Na maawenkuru ekituuro kye kiri omu rutookye aha. Na tata ekituuro kye kiri aha. Mbwenu okazaarwa aha, waakurira aha n'egisha? Yes. Tata omugyenzi Enock Kazoora akaza omu rutaro rw'ensi yoona orwa kabiri eki barikweta Semataro eya kabiri. Ekatandika 39 yaahwa 45. So ku yaabaire naatekyerereza akarwanira Bama, yaarwanira Seychelles. Hati ku baarugire omu rutaro bakaba nibabeeta Abaseveni. Abaseveni bakaba bari omu kibiina ekya Seventh Battalion, ekibiina ekya mushanju mbwenu omu rujungu seven, eki baabaire nibeeta King African Rifles. Mbwenu ahabw'Abanyankore kuremwa ebyo byona, baagira ngu n'Abaseveni. Kwonka ku yaizire, yaija aine obukodyo obu baabaire beegire oburikukira obu abaabaire bari aha. Yaija naavuga emotoka kya truck. Omu biro ebyo emotoka zikaba ziri nkye omu. Yes. Mbwenu ku yaabaire areetwa aho na motoka, ekyaro kyona Kiija kureeba motoka ya tata. Mazima. So nikwo mwakuriire mutyo omu ka? Kuza omu rutaro akaba yamanyiineho na maawe arikwenda kumugamba obugyenyi. Eh, obwo aza kuza omu rutaro obwe timukazairwe imwe n'okubaho? Tihaine owaabaire waazairwe hoona 1939 tihaine owaabaire waazairwe. So ku yaizire Yaagamba maawe obugyenyi, Itwe turi abagahe nituzira engoobe, ente ngoobe. We maawe n'omuzigaaba naazira engabi. Yaamushwera omu kashozi kari obuseeri omu bazigaaba. Aa. So yaashwera maawe omu 1946. Yaaruga omuri 45 yaashwera 46 yaayombeka aho enju, enju y'obudongo kwonka y'amabaati. Omu biro ebyo amabaati kikaba kiri ekintu ky'amaani. Mbwenu nago bakaba baija kugashamarira nk'oku baija kureeba turakita? Ekyaro eki kikaba kiijwire obunyaatsi. Nyowe yaija yanzaara ebiro by'okwezi bina by'Okwamunaana 1958. Then we maawe hati Ruhanga atugirire embabazi akiriho nakunda Mukama aine emyaka 91 ariyo nairirira 94. 92. Mbwenu aha niho nazaariirwe. So baakuzaara wa omu ka eri nungi erikwetengwa buri omwe owaaba ari aha rawundi. Omu biro ebyo tukaba turi gye. Aha orikureeba enju egi eri, n'oru orutookye n'egi faamu, gukaba guri omwani. Tukaba tuhingire omwani. Obwire obwo akatare k'omwani kakaba kari. Gukaba guri murungi munonga. Tukaba twine ekizimbe kyaitu kya ba farmers aha Rutooma Trading Centre. Hati tukaba tushoroma omwani tuguta omu nshaho omu kutiya tugwekorera tugutwara bagwihaho Abahindi bagutwara Mbarara. Hati baija hahwaho esande nk'ebiri bashashura abahingi. Mbwenu bwanyima orwo orutookye oru orikureeba tata na maawe bakarubyara bashweraine. Obu baashwerana bakaba bataine kibi. 1946 nibwo baabyara oru rutookye na hati noorukireeba niruteera raagi. Mazima. Nibaiha obwasingo amashaaha omu rugo bata omu rutookye. So Omu mbwenu biro shi. ebyo tata akaba naatunga shiringi 200. Hati noobaasa kuzeeta nk'emitwaro 20. So akaba azireeta azanjurira maawe agira ati noihaho school fees, noihaho eby'okwetengyesa omuka omwonyo, shukaari, sabuuni, ati nizo ezo. Ati kwonka nanye nonyihiraho ezangye eza biya. So so omukazi niwe yabaire na controllinga finances? Bakaba bakikora kumwe. Nawe maawe amugira ati mbwenu omwani kutwatundize tweihamu ezi bagaita. Hati aha maawe akaba ari omukazi wa club munonga munonga ow'abakyara omu biro ebyo. Akatunga na certificate y'obuheereza burungi okuruga owa minisita ou baabaire nibeeta Katiiti, minisita wa community development ahabw'obukozi. Ahakuba akaba abyaire obutunda aha, abyaire enanasi, abyaire amapapari, n'emicungwa, n'emiyembe, atungire enkoko. Atungire obume itwe akatuta n'omu Young Farmers Association. Hati obu okumureeba obu oburaingwa aka akugirira amapapari agataburamu n'amahuri ninga atamu amate munywa. Nikwo mwakuzire mutyo murikurya gye nimunywa gye? Yes, okushoma noreeba eishomero riri aha Rutooma hati ekaba secondary kwonka obwo ekaba eri Rutooma primary school. Noreeba n'omu kibuga kyaitu. So itwe tukaba nitunywa breakfast erikwotsya. Maawe arikugira ngu obuhoro nibureetwa enda. Tutunga na kyamushana erikwotsya tugaruka aha turya kyamushana. Yes, omu mwabazyo tunywa chai tuza kukora emirimo. Ka mwakuzire nk'abaroodi. Tuza kushenya. Nga tuza kushenya omu kasheeshe nitukyera kare abamwe nibaza kukama abamwe nibaza kushorora orutookye. Mbwenu maawe we akaba atwimutsya shaaha nka mwenda ahemba etaara ina tuza kuhinga nyekiro. Mukamuhingira aha taara? Yes, ahabw'okuba nituza kushoma kandi nituteekwa kugira ebyokurya omuka. Mbwenu obumwe tata aija aha, akaba aija aha weekend hati ku Beitu shi obwo ataaha hi? Akaba naakora, akaba naakora eki baabaire nibeeta omu rukiiko, mbwenu eki barikweta omupiida hariya Kamukuzi. So akaba aija orwakataano nyekiro nainga orwamukaaga omu kasheeshe agarukayo Sande omwazyo nainga Mande. Mbwenu hati ku yaatungire liivu, ahurira nyekiro maawe naatwimutsya agira ngu twataahirirwa abazigu. Abuuza omukazi ati iwe, ati eki shi niki? Ati abaana bangye baaza kwitwa enyamaishwa ngu n'okuhinga? Yaakikomya aho. Hati twatandika kuguma nitwimuka shaaha 12. Manya obwo tukaba tutwara ente kuza kuzoozya omu deep tank zikaba ziri nkye. Zikabanza Mabira oku nihare mayiro nka mukaaga. Tukaba tuzoozya omurundi gumwe omu Sande. So nimwimuka, nimukama, nootwara ente noozoozya omu mayiro mukaaga, noozigarura, noonaaba, noohikiraho shaaha ibiri. Waakyerererwa nibakuteera. Life kaaba etanguhire. Kwonka ekyo tukaba tukikora. So eby'okubyama owanyu bikaba bitari issue? Ah, ah, no, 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 nakwimutsya eh, ku arikuruga maawe nakwimutsya nimushaba nimushaba nabashabira mwena nashabira abaana be nashabira iba nashabira ihanga hati mutandika ebintu akuba akaba naikiriza na hati nakiikiriza ngu Ruhanga nateekwa kwija kare omu kasheeshe abe niwe yabaigurira enyigi abe niwe yabaigurira amadirisa Noteekwa kushaba omu kasheeshe, noshaba waaza kurya buri kyokurya kyona, kyamushana, kyakiro. Aha Sande kikaba kiri rikaba riri eiteeka. Mukaba mwine okuza aha Noteekwa kanisa. kuza aha kanisa. Okay. N'obu akuba atakutaireyo, we akajunwa ari omwishiki. Mazima. Akajunwa ari omwishiki. Yaaba atakutaireyo n'eishomero nirikugyema. Waaba otashomire, nibateekwa abazaire nibateekwa kukutwara aha Rwokubanza. kuza kushoborora ahabw'enki otagiire aha kanisa. Ok fine katuze omu kahuumuro mugyenzi wangye ori aha program reeba ahindugire kandi twine bari hardware niinyenda kukumanyisa ngu iwe omuntu orikwetenga kwombeka kukora enju yaawe y'obuhangaazi nungi erikwesiimisa buri omwe oine okutunga emitehimbwa okatunga amabaati okatunga siminti okatunga tiles okatunga paint emisimaari ebyo byona kandi orikubiiha omu mwanya gumwe gwonka Barya Hardware. Omwanya ni murungi, obuheereza n'oburungi, byona ebi aine n'eby'obuhangaazi. Reka tuhumureho.